Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti awalandire iwowa ndi oima paokha ndipo akhala kupereka mapepala awo msana wano kuno ku Bingu International Convention Center. Iwowa Adilo Chilongo, anthu awo amene abwera nawo ndi amenewa ndipo akhale akufika pano pa Bingu International Convention Center kuti apereke makalata awo. Wayana Chunga ndi amene akudziwa zambiri za akulu amenewa. Brian tiafotokozera Malawi kuti achilunguwa iwo ndi degree mu political science, nkhani za ndale komanso nkhani za chuma, ndipo anapanga maphunziro awo ku Malaysia ku University ya Chisilamu. Ndipo iwonso aliso ndi masters in public administration from the University of Malaya ku Malaysia kumeneko. Agwirapo ntchito ku bungwe lija ya UNDP komanso anaphunzisapo ku Malawi College of Accountancy and Malawi School of Government. Iwonso achilunguwa agwirapo ntchito ngati finance and administrative manager ku National Local Governance Finance Committee. Iwowa ndithu ndi munthu mmodzi amene amakhulupirira kunena kuti maloni azikhala opanda interest komanso akukhulupirira kuti fetereza azaperekedwe kwa mtundu wa Malawi. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Wayana Chunga. Ndili ndi achemwali anga amenya DB ndi manena mmawa kuti ayi tiona masuti sabata ino ndipo iyi yangotuluka kumene kuchokera ku Republic of Tanzania. Sinanga tikuendokonzeka. Tikuendokonzeka kuti khozolandira. Sudziwa kuti zikhala bwanje pamene atha kungokuza kuti atasiyani kai za TV zo. Mubwere mundipeze pa Golden Peacock apo. Mukwere ya mpanda denga. Kumangoendokonzeka ndi suti. Achilunguwa mukuziona bwanji? Anthu ndithu awatsatira koma ambiri amene ndikuwaona mkati mwina kungopereka chithunzithunzi Brian ambiri ali mkati ndoti ochoka ku mpingo wa Chisilamu. Ndi amene ndithu afika kuaperekeza pamalo ano ndipo tiwowa ndi a independent city mayembekeza kuti pakhala makalazi ena aliwonse koma kungopenta ndithu chithunzithunzi mkati momwe mulili anthu ambiri a mpingo wa Chisilamu ndi amene alondola kuaperekeza kuchokera panja apa mwina anthu amene akuonera pakanema amaona mchithunzimo anthu ambiri oti a Chisilamu alondola kuaperekeza komanso mkatimo anthu ena amene afika kale ndi oti sochoka ku mpingo omwewu afika kale ali mkatimo mwinanso kungosiyanitsa pang'ono ndi momwe zinalili mamawa mwina poti inali nkhani yokhudza mtsogoleri wa chipani ndiye kunali ndithu ambiri sinangaso azipani amakhalira kukatenganso anthu awo madera kubwera nawo pamalo pamene pakuchitikira mwambo koma kuona mkatimo sizoti anthu achita kudzaza kwenikweni zomwe zikusonyezeratu kuti kutsogolo kwenikweniko zomwe zikusonyeza kuti ndi independent candidate sizoti pali ma structures ena ake momwe amakhalira ngati kuzipani ndizosiyanabe ndi momwe zinalili mamawa ndi PP chifukwa ndi PP mu home mene munadzadza komanso tikaonanso panja pano enanso anali panja pano kukanika kuti alowe kuakaniza kuti alowe mkati mene komanso tikaona nkhani yachitetezo pamene papa panatsekedwa zipata zimenezi kuti wina alense asalowe menemo machito tikukutsegulira pang'ono munthu amene akuyenera kulowa mkati mene koma apa tikaona zipata zimenezi ndizotsegulwa mtolankhani wathu akhoza kutionetsa kuti pali mbee ndithu palibenso kupikisana kuti alowe kuti kukangana kuti alowe pomwe in the morning pamene papa panali nkoke kuti munthu ulowe koma pano papa siya ndithu pali choncho kusonyeza kuti kunoko sikunachita kubwera chigulu china mtindi cha anthu kuzaperekeza achilungu kwambiri koma momwe ndinganenere mwachidule ndichonena kuti anthu awaperekeza kunoko ndi ampingo ndithu wa Chisilamu. Ndaona anthu ambiri amene avala monga mwa mpingo umenewo ndi amene ali mkati muzosiyana ndi momwe zinalili zinazicha chifukwa ndi chipani awa ndi independent. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Kafe Maulidi kutipatsa chithunzithunzi za mmene zinalili mmawawu. Awa ndi achilunguwa ndi achiwiri pa programu ya lero pa 3:30 ndi kubwere Dr. Daniel Duwe amene adzapereke kumaliza tsiku la lero. Sikumakhala mwambo wautali mkatimu pakumakhala tima speech pang'ono kenako zatha. Tikuthamangira ulendo wa ku September 16 tangochoka kumene kuchokera ku msonkhano wa Alliance for Democracy kumene konso zambiri zikuphikika ku DP ndipo zambiri zikuchitika Brian uzidziwa kuti momwe tikukhala ife kwa Frank mwene fumbo aliso ndizolankhula madzulo ati madzulo salankhula komanso DPP so kujaso akusonkhano moja fotokoza
afotokoza kunena kuti tikhalenso tikusayinira migwirizano ina ndi ena sananene kuti ndani angone kuti akhalenso ali busy akuti akhala kusayinira migwirizano ina nde momwe tili kuno Brian tizidziwa kuti kunja kuso kuli zinthu zikuphikika chofunikira kukhala ndi bando yokwanira komanso telefoni yochaja ndipo ikangofika pa 18% onetsani bwerekani power bank chifukwa zikuchitika lero ulendo umene usabata ino mpaka na sabata amawa timva zinthu nde wina alese chonde zisamuphonje tizimvere limodzi ndiye tikuperekeni mkatimu kumene mwambo tsopano ukuyamba kuti tiutsatire zonse bwinobwino tikhala ndi zokamba zambiri zonse zikatha kumene kumukuonera wireless ya Kanema ya Times kumvera wireless ya Times komanso pa Facebook akuluakulu athu ena ndi amenewa mungoona amene atcheneramo kuonetsetsa kunena kuti zonse zikhale bwinobwino ndiye akuluakulu alipo mpano kuonetsetsa kuti palibe kukondera iyayi aliyense we are going to treat everyone the same. Ndithu zona zake ndi zimenezo onsewa anapereka ma 10 mita basi palibe anapereka 9 million ayi ma 10 million komanso onsewa ali ndi chidwi chofuna kulamulira dzikoli ife tapasa all the support we can, we are independent. Panali nyimbo pano banda adilu ni pwepwete amagawa feteza waulere azimayi akuimba ntchito ndengati pali chifukwa chimodzi chokuti musankhe adilu ndi pwepwete amagawa feteza waulere nyimbo zikuyimbidwa pano ndipo anthu ena ndi awakulowa papawa so pano ifeyo ngati Times tikunena pano 21 onse pano patithana nawo tikuperekeni mkatimu kuti tiutsatire mwambo umenewu James Adilo James Chilungo ndi amene akupereka pa nthawi ino tikuperekani tsopano mkatimu kuti titsatire mwambo umenewu ndi pemphero zikomo. Zikomo Yehova chifukwa cha tsiku labwino limene mwatipatsa. Tikuthokozaso chifukwa takuonani mukukhala nafe kuchokera mmawa uja kufika nthawi ino. Tikukupemphani kuti mukhale nafe pamene tikupitiriza ndondomeko iyi yolandira zikalata kwa omwe aonetsa chidwi kuti adzayimire nawo m'dziko limeneli. Tikutukulira m'manja mwanu onse amene aonetsa chidwi kuti adzapikisane nawo ngati mtsogoleri wa dziko lino. Muwapatse kulimbika mtima ndipo muwapatse chisomo chowirikiza. Tikupempha zonsezi kudzera m'dzina la mwana wanu Yesu Khristu. Amen. Zikomo kwambiri machisepeya chifukwa cha pemphero limenelo. Popitirira ndi mwambo wathu mundole amayi ndi abambo kuti ndiyitane bambo Andrew Mpesi yowa azatipase malonje kuti landira tonse pano kulandira kandidate wathu ndi kuonetsanso kuti kandidate wathu masana ano ndi ndani ndiye ndipereke kwa iwo. Zikomo kwambiri bambo Sangwani Mwafulirwa amene mukuyendetsa mwambo uno. Zikomo kwambiri bambo Sangwani wolemekezeka kwa pampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalimanja, makomishona onse a bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission amene muli pano, komanso wolemekezeka Adiu Chilungo yemwe akufuna kuyimira pawokha mu chisankho cha upresidenti cha 16 September, atsogoleri wena azipani amene muli pano, komanso onse amene akuperekezani kuno amene mugwira nawo ntchito. Wachiwiri kwa mkulu woyendetsa bungwe la zisankho ku Malawi Electoral Commission bwana Andrew Kankwalala, komanso ulemu upite kwa azanga onse amene ndikugwira nawo ntchito ku Malawi Electoral Commission, komanso atolankhani amene muli nyumba muno lero, ulemu upiteso kwa onse amayi ndi abambo amene mwaperekeza akandidate athu masana ano. Moni nonse
ndi chaulemu wapadera komanso chisomo kuti ndikulandireni nonse pamwambo wofunika kwambiriwu pamene bungwe loyendetsa zisankho lulandira kalata zoyimira pa chisankho kwa iwo amene akufuna kudzayima pa chisankho cha purezidenti pa 16 September 2025. Amayi ndi abambo, msana uno komishoni ikhala ikulandira kalata zoyimira pa chisankho kuchokera kwa adilu chilungo amene akuyima paokha. Iwo akabwera kutsogolo kuno pa nthawi yawo ationetsera omwe akhale wachiwiri wawo pa chizungu timanena kuti running mate. Mwambo wa lero ndi gawo lofunika pa ndondomeko ya chisankho chifukwa iyi ndi nthawi imene munthu aliyense amene akufuna kupikisana pa chisankho cha president akuonetsa mwalamulo kuti ali ndi chidwi chofuna kutumikira Malawi. Choncho ndithokoze wina aliyense amene ali pano lero makamaka opikisana pa udindowu komanso onse amene mwawaperekeza. Kukhala kwanu pa mwambo uno kwapangitsa kuti mwambo uno ukhale wopambana. Mwapadera tikuthokozeni inu akandideti athu lero pochilimika pa ulendowu ndi kufika pa ndime ya lero pamene mukupereka kalata zanu kuti mupikisane nawo pa chisankho cha presidenti cha chaka chino pa 16 September. Amayi ndi abambo, monga bungwe loyendetsa zisankho lero tikufuna titsimikizire mtundu wa Malawi zakuchilimika ndi kudzipereka kwathu kuti tipitiriza kugwira ntchito mosakondera wina aliyense komanso tipitiriza kutsatira malamulo achisankho kuti zotsatira kapena ndondomeko yonse yachisankho izikomera wina aliyense. Choncho ndikufuna nipemphe anthu amene amakonda kuperekapo ndemanga ndi maganizo awo pa nkhani ya zisankho kuti azionetsetsa kuti mfundo zimene akupereka zizikhala zogwirizana ndi malamulo kapena kayendetsedwe ka chisankho. Amayi ndi abambo, pofika tsiku la lero ndikufuna ningokukumbutsani kuti anthu amene atenga zikalata zoti akufuna kuyima nawo pa president yakwana 22 panopa, ndipo mmawa uja ngati mudziwa talandira kale imodzi, ndekuti mmene abwerera awa achilungo panopa ndekuti tikhala zoti iwo ali pa nambala tikamachotsera pa 22 paja ndekuti ali pa 21. Koma chachikulu choti mudziwe ndi chakuti kubwera kudzapereka kalata zoyimira pa chisankho pa mwambo ngati uno ndiye umboni waukulu umene upangitsa kuti dziko lonse lidziwe kuti ndinu wokonzeka kupikisana nawo pa chisankho chimenechi. Choncho ndikufuna ndikufotokoza amayi ndi abambo kuti pa mwambo uno wa lero amene akufuna kupikisana pa chisankho akhala akusayina ndi kutsimikiza kuti adzatsatira malamulo ndi ndondomeko zonse za chisankho. Buku limene asayinire lero muli ndondomeko zimene zimafotokoza bwino lomwe mmene opikisana pa chisankho ayenera kuchitira kampeni. Choncho monga ife bungwe loyendetsa zisankho lero tikufuna titsimikizire mtundu wa Malawi zakuchilimika ndi kudzipereka kwathu kuti tipitiriza kugwira ntchito mmene ndanenera mosakondera wina aliyense, ndipo tikufuna tipemphe nonse amene mwabwera lero ku mwambo umenewu kuti ife ngati bungwe loyendetsa zisankho tidzatsatira malamulo achisankho. Amayi ndi abambo, pa mwambo wa lerowu amene akufuna kupikisana pa chisankho akhala akusayinira mapepala ndipo amenewo ndi bambo Adilu Chilungo. Pomaliza ndikupempheni nonse Amalawi kuphatikizapo omwe akufuna kuyimira chisankho, atsogoleri a zipani
atolankhani ndi ena onse kuti tione chisankho cha 2025 ngati mwayi opereka chitsanzo cha mtendere ndi mgwirizano wa mtundu wonse wa Malawi. Ndisanakhale pasi amayi ndi abambo, ndifuna ndikuonetsereni makomishona a Malawi Electoral Commission amene ali kutsogolo kuno. Ndipo oyamba ndi Mayi Caroline Mfune, Commissioner Richard Chapweteka, Commissioner Dr. Sarah Rimbika Kamulongera, Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano, Commissioner Reverend Philip Kambulire. Ndipo mkulu woyendetsa nkhani za chisankho kapena bungwe la chisankho kuno ku Malawi ndi Justice Annabel Ntalimanja. Mwachoncho ndi apemphe bambo Sangwani Mafulirwa kuti abwere apitirize kuyendetsa mwambo umenewu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Chief Elections Officer kuchokera ku Malawi Electoral Commission. Tikupitirira ndi mwambo wathu ndi pano tiyitane candidate motsatidwa ndi amene akugwira ntchito ya General Secretary General kwa iwowo kuti abwere kusogolo kuno. Akamabwera anyamule ma nomination papers awo, ndipo akafika kusogolo kuno akagwiritsa ntchito microphone ali mbali yawo koyo. Choyamba tifuna musanakhazikike mutionesere kuti running mate wanu ndi ndani. Ndiye mukationesera ati apemphaso a running mate abwere kusogoloku kuzakujoinani. Akakujoinani mupitirira pa mipando apo kukasayinira code of conduct. Code of conduct imeneyi ndi ndondomeko zimene zimafotokoza kuti opikisana pa chisankho ndi masapota awo kampeni azipanga bwanji. Akatha kusayinira azabweranso kuzapereka kwa apampando a Malawi Electoral Commission. Ndiye ndipempha candidate ndi Secretary General anu kuti mubwere kusogolo kuno. Zikomo. Zikomo kwambiri. Udindo wanga ndiwo lozera running mate. Ndiye running mate wanga ndi Mayi Mavis Mwalukuwo. Ndiye ndayidana abwere kwa Zikomo kwambiri. Pano akhala kusayinira code of conduct. Ndi osayinira code of conduct ndi a candidate komanso Secretary General kuyimira ndiye wafuna
ya pano popeza asayinira ndi apite patsogolo kukapereka choyamba code of conduct kwa chair, code of conduct kenakonso mapepala awo ofuna kuyimira pa chisankho. Zomwe kwambiri ndi apempha a candidate ndi secretary general ndi a running mate kuti akakhale pa mipando imene anakhala yomweja. Tipitirire ndi mwambo wathu. Mene talandira mapepalamu ndoti Malawi Electoral Commission imayena yaunike koyambirira kungotsimikizira kuti zimene timafuna zilimo. Mwachisanzo munthu ofuna kuyima pa president amayenera akatolere ma signature 10 ku boma lililonse m'dziko muno, khansolo ina iliyonse. Ndiye timayenera tione kuti anapitadi ku maboma onse kapena ayi. Pamenepo ndifotokozere. Pano tikungoona ngati maboma onse alembedwa. Koma tikalandira takakhala pasi tikambadi kuyang'anano dzina limodzi kuti boma ili pejili inali ya Mzimba. Anthu amene alembedwa amenepa ndakumzimba kapena ayi. Nde izi chimozimozi pa uphungu pa ukhansala. Chifukwa phungu amayenera akatolere ma signature 10 mu constituency imene afuna kuyima. Khansala akatolere ma signature 10 mu wodi imene akufuna kuyima. Nde ngati wina angonyamuka kupita kukayima pa nsika kuti apange za shortcut, nthawi yake yokagwira ndi imeneyi. Ndi akapezeka kuti anthu amene anayika masignature awo samuodi imeneyo kapena constituency imeneyo lamulo lizagwirapo ntchito pamenepo. Ndifuna ndifotokozereponso kuti mwina kwa amalawi ambiri amene akutimva makamaka makandidate kuti pamene akupita kukapereka ma nomination paper awo azinyamulanso national ID yawo. National ID osati photocopy ya national ID. Atenge national ID yawo pamene akukapereka mapepala awo. Ndemo kumbusana kuno ku BICC mwambo kuchitika ndi kulandira ma nomination paper a president kuyambira pa 24 mpaka pa 30 July. Koma pa nyengo yomweyinso commission ikulandira ma nomination paper kuchokera kwa aphungu ndi makhansala. Ndiye tikumapempha kwambiri kuti kwa aphungu amene mukupita ndi makhansala achipani chimodzi mutapita ngati bloku kuti zithandize kusunga nthawi. Popita musayiwale tengani national ID yanu. Timafuna tiyankheponso mafunso amene akumabwera kuti kodi mmene mwamba kulandira ma nomination paper wina atatu aganiza lero sangathe kuyima. Ndondomeko ndiya kuti munthu amene afuna kulipira kutenga nomination paper ndikuzatipasa. Ali ndi ufulu otha kutero pa nthawi ina iliyonse tisanafike pa 30 July. Ndi kulipira nomination paper, nomination fees ndi ku banki ndikuti akuyenera kulawirira apite kumene kuja akalipire pa chisankho chimene chinacho akufuna. Kandi president, kandi phungu, kandi kansala ndi udindo wawo. Koma kwathu ngati Malawi Electoral Commission timalimbikitsa kuti anthu alipire ndi kutenga ma nomination paper mu nthawi yake, chifukwa chakuti timakhala ndi danga yoti tiunike kwa munthu uja samakhala nthawi yokwaniranso yotolera zonse zofunika. Sitimafuna tikhale ndi situation imene munthu amapezeka wakatenga nomination paper koma nthawi imene akatibweretsera akutibweretsera 4 koloko itadusa. Ndi mongokumbusana kutseka ndi pa 30 July 4 koloko masana. Amene atakabwere pa center kandi kwa constituency returning officer kapenanso kuno 4 koloko itadusa amene sakalandiridwa. Koma ngati kungachitike kuti munthu afika pa center 4 koloko kesanakwane pamene paja apeza kuti pali anthu mwina atatu anayi amene akuthandizidwa, aziwise atsogoleri amene akuyendesa zachisankho pamenepo kuti aziwe iwowo afika 4 koloko isanakwane. Chifukwa amenewo ndoti afika mu nthawi yake ndipo sangabwezedwe akuyenera kuthandizidwa.
Chinanso chimene ndimafuna ndipitirize ndi nkhani ya chiphaso cha voti. Chiphaso cha voti chimaperekedwa kuti munthu akagwiritsidwe ntchito pa chisankho kuponyera voti. Ndi udindo wa munthu amene analembetsa mkaundula wa voti kusunga chiphaso chake cha voti. Mundimvesese, ndi udindo wa munthu amene analembetsa mkaundula wa voti kusunga chiphaso chake cha voti yekha. Asabwere wina kukuwuzani kuti ayi bweresani zimene tikufuna tikasunge pamodzi, ayi. Ngati ena anakulandani mosusana ndi khumbo lanu, chonde pitani mukawuze akubwezereni. Ndi chiphaso chanu muchisunge nokha. Pa 16 muzabwere nacho mukaponyere voti. Ena nkumanena kuti ayi ine changa chinatayika, musadandaule. Pa 16 chimene tifune muzabwere pa senta imene munalembetsa kapena munapangirako transfer. Musapite ku senta imene simunalembetseko, mukapite ku senta imene munalembetsera. Ngati munapanga transfer muzapite ku senta imene munapanga transferyo. Kumeneko mwakafika mukakhala panzere malingana ndi zina lanu la abambo. Ngati ndi mwafulidwa ndiye ukakhala pene pali M. Musakakhale panzere woyambira ndi zina lanu loyamba ngati ine Sangwani kuti ndikakhale pa S. Ayi. Mukakafika mukawuze oyendesa chisankho kuti ine ndalembetsa pano chiphaso changa chinasowa. Sakakufunsani kuti chinasowa liti, chinasowa chifukwa chani, akangokuthandizani kuti mulembetse mkaundula wa voti. Chimozimozinso kwa ife mwina chiphaso chathu tinasunga pena pake pabwino, koma pasiku lija kuti tisangesake sichikuoneka, musakhale ku nyumba, nyamukani mupitebe pene munalembetsa mkaundula wa voti akakuthandizani. Akakuthandizani zina lanu akalisaka mkaundula wa voti ndikulipeza, ndipo kutsimikizira kuti munthu amene ali mkaundula wa votiyo ndi inuyo. Mukatero mukapitirira kukaponya voti. Ndiye tikubwerezanso nthawi ya voti. Tsiku ndi 16 Septemba chaka chino. Nthawi ndi 6 koloko mmawa. Nthawi yofikira pa senta kuti ukaponya voti ndi chani kufuna kwanu. Koma tinene kuti ife masenta tizasegula 6 koloko, chifukwa ena amapita 3 koloko, ikamakwana 5:30 mamba kunena kuti akuchedwa kutsegula. Nthawi yotsegula ndi 6 koloko. Nthawi yotseka ndi 4 o'clock. Ndiye tipemphe kwa adindo onse amene akutimva pano. Kwa ife andale tikamakapanga misonkhano, chonde tiye tikaphunzitse anthu za kusintha kwa nthawi imeneyi. Amene 4 koloko itakakwanire panzere, ameneyo sakabwezedwa, akapasidwa mpata kuponya voti. Koma wina aliyense amene atakafike 1 minute past 4, ameneyo sakaloledwa kukhala panzere. Ndi atsogoleri mumvesese ichi, chifukwa chokuti akhoza kupezeka anthu ena apita kumene kuja past 4 akubwezedwa ndi akanena kuti ya ife achipani chathu akutibweza. Nkhani muzafunse kuti munafika nthawi yanji. Ndika akapeza panzere paja pala anthu 200, koma ngati wafika 1 minute past 4 sangaloledwe kulowa panzere wa anthu 200 omene uja. Koma anthu amene ali panzerewo akaponya voti mpaka kumaliza. Tikaponya voti tikuyamba kuwerenga zotsatira. Ndibwereso ndizapitirize pano ndi apemphe apa mpando ameki kuti abwere azatiuze uthenga kuti titaunika mmakalata muja apeza kuti zili bwanji. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Sangwani ofuna kupikisana nawo adilu chilungo komanso aranimeti yanu kuunika koyamba kwatheka ndipo mongogwirizira kapena kuyembekezera zinthu zonse zikuoneka ngati zilimo ndipo mapepalawo tawalandira. Koma monga anafotokozerera Sangwani mwa malamulo komishoni ikakhalanso pansi ndikuwunikira ndikuonetsetsa bwinobwino kuti malinga ndi malamulo zonse zoyenereza zilipo kapena ayi, koma kwa lero talandira. Zikomo.
zikomo kwambiri apa mpando a Malawi Electoral Commission. Ndi pano tiyapempha a candidate kuti abwere pa microphone yawoyo atipase speech yawo, mawu awo ngati ofuna kupikisana nawo pa chisankho. Ndi chonde bwerani onaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ine choyamba ndithokoze Mulungu chifukwa chondipasa mwayi kuti ndibwere kuno ndizapereke mapepala anga. Komanso lero achairman mwanena kuti mapepala awo akwanisa stage yoyamba yowunikiridwa. Komanso ndathokoze ndiperekenso maulemu kwa achairman a commission ndi makomishona awo. Komanso anthu onse amene andiperekeza pali pa 64 amene abweraso ndi anthu akuchechi kwawo, ndiso ndi Shabdul Hakim amene abwera ndi anthu amene aliso a Chisilamu, ndiso onse amene mwabwera kuzayikira umboni kupereka kwa mapepala amene ndapereka lero. Ine choyamba nditsindikedi kufuna kwanga kuti ndikufuna kuyimira ntchito ya upresident kumalawi kuno, ndipo ndikuona kuti nditatero kapena ndikatero ndikhala ndi mwayi waukulu opanga nawo contribute ku chitukuko cha dziko lino. Komanso ndinenenso pano poyera kuti sindiyenda ndekha, ndiyenda ndi aranimedi amene ali mayi Mavis Mwalukuwo amene achokera ku Mpoto kwenikweni boma la Karonga. Ine ndilibe mawu ambiri, kwanga ndikusangalala, komano ndimafuna kuti ndingodengerapo mwayi kupempha kuti mene ameke akunenera chisankho ichi chikhale cha mtendere, mutipase mwayi olankhula zimene ife tili nazo kuti tizakonze dziko lino. Komanso ndapempha anthu onse Malawi muno kuti ndimvereni kapena kuti timvereni zimene tili nazo. Ndi zinthu zokuti zabwera titakhala titalingalira kwa zaka zambiri pa nkhani yokhala upresident. Ndiye ndipemphe ndithu masectors onse amene kani mafumu amene ali kumuziko komanso amedia, ndipemphe kuti chifukwa chokuti tikuzayima koyamba sitinaliko chaka chatha sitinapite ku parliament, musatisale potipasa mpata wokuti tilankhule nawo zimene ife tili nazo. Izi ndikukamba chifukwa chokuti dzanali timawerenga mu newspaper amisa Malawi akuyitana mapresident kuzapanga political debate. Nditalankhula nawo anena kuti inuyo ayi chifukwa kuti inuyo ndi anyuwani. Ndeni wafuna ndipemphe kuti unyuwaniwo usapange kuti ife tisankhidwe. Izi ndikukamba kukambiranso ena amene akubwera kumene, onse amene ali ndi ma vehicles kapena njira zimene angapezekesere makandidate, tipase ni mwayi tilankhule zimene ife tili nazo kuti titsinde dziko lino. Dziko lino ndila wina aliyense ali kuthekera kutengapo gawo, ndiye pasakhale sankho lowasankhano ena kulakwa kwawo kukhala kuti ndi anyuwani. Unyuwaniwo usakhale chimo lokuti ife tibwere tizalankhule. Komanso ena media institutions zonse ndikupempheni pempho limene lipirenso kwa inu kuti ife tizapanga cooperate kuti tibwere pamene pali mwayi wina uliwonse kuti Amalawi auze amve zimene ife tili nazo kuti mwina mwake ndikutenga nawo gawo pakutukula kwa dziko lino. Ndikafika pamenepo mawu ambiri ndilibe, chachikulu ndikuthokoza anthu onse amene munasiya zintchito zina kubwera kuno kuti muzandiperekeze ndiso ameki potenga nthawi yanu kuyang'ana mapepala amene tinabweretsa kuti ino akwanilise zofuna zimene inuyo mumafuna. Kwenako ine zimene ndachite nditangompasira Mulungu kuti Mulungu ndapena madziwa zonse, stage inayo ikachitika ndikhulupirira kuti zadwisaso kuti mwina tizakhale nawo pano titukule nawo dziko lino. Ndikafikapo ndikuthokozeni zonse, zikomo kwambiri.
Zomwe kwambiri akandidate athu pano ndi apemphe apa mpando wa Malawi Electoral Commission Justice Ntalimanja kuti azatipase message yochokera ku commission zikomo. Thank you, Sangwani. Commissioners of the Malawi Electoral Commission, CEO and management and staff from Malawi Electoral Commission, olemekezeka Adiu Chilungo, komanso a running mate anu, ndi onse amene akutsatirani pamene mwadzapereka makalata anu kuti muyimire nawo pa chisankho cha president. Anzathu aku media, amayi ndi abambo, masana abwino kwa tonse. Choyamba ndi thokoze komanso kuyamikira inuyo Adiu Chilungo amene mwapereka mapepala anu tsiku la lero kutsimikizira khumbo lanu kuti mudzayime nawo pa chisankho cha president chimene chikubwera pa 16 September. Kubwera kwanu komanso kuonetsa kufuna kwanu kuyima pa chisankho chimenechi ndi ufulu wanu umene muli nawo kuchokera ku lamulo lathu lalikulu mu gawo 40 limene limapereka mpata kwa wina aliyense amene akufuna kuti akhonza kuyima for any public office. Andi inuyo kuti mwasankha kuti muyime pa ofesi yayikulu kwambiri dziko lino ya president zaonetsa ndithu kuti inuyo mwalimba mtima komanso muli ndi chikhumbo ndithu. Ichi ndi cha mtengo wapatali komanso ife tonse aku commission tikufunirani zabwino zonse. Amayi ndi abambo, pamene talandira mapepala oyimirira pa chisankho amenewa sizikutanthauza kuti zonse zatha. Izi ndimafuna kuti ndifotokozere kwenikweni kwa inu amene mwaperekeza Adiu Chilungo. Ndimafuna kuti tonse timvetsetsane kuti kupereka uku komanso kuwunikira kumene tachita pano ndikoyamba komanso kongogwirizira. Tikamaliza kulandira mapepala onse kwa iwo amene anena kuti akufuna kuyima nawo alipo 21. Tikamaliza ntchito yolandira mapepala amenewa ndiye commission ikakhala pansi kuwunika mapepala onse mwatsatanetsatane motsatira malamulo, cholinga kuti tione iwo amene akwaniritsa zimene malamulo amafuna kuti munthu athe kuyima nawo ngati president, chisankho cha president komanso phungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala. Ndondomeko imeneyi ikutsatira malamulo, sikuti tikufuna kutchinga wina aliyense kapena kusokoneza wina aliyense, koma tikufunika kuti tionetsetse kuti ndi wokhawo amene akwaniritsa zofunikira malingana ndi malamulo amene angapatsidwe mpata kuti apikisane nawo pa chisankho chimenechi. Kumapeto kwa ndondomeko imeneyi, bungwe la MEC lidzalengeza mndandanda wa iwo onse amene aloledwa kuti apikisane nawo, ndipo mayinawa tidzatsindikiza pofikira pa 8 August, ndipo izi zikhuzanso zisankho zonse monga ndafotokozera. Amayi ndi abambo, timafuna tifotokozere kuti pamene nthawi ya kampeni ikupitirira, timafuna kuti tikumbutsane choyamba inu amene mufuna kupikisana nawo komanso onse okutsatirani kuti chisankho simpikisano wokha kuti tione kuti kodi okutha kuyankhula ndi ndani, wakuthwa pakamwa ndi ndani, amene angathe kuyankhula ndithu kuti akalowe ku State House. Chisankho ichi chikulunjika kuti tione kuti kodi masomphenya aiwo amene akupikisana nawo ndi otani. The aspiring candidate, we want to know what are your political ideologies, how do they bring into effect our constitutional principles and national policies. Timve Malawi amve mapulani anu komanso njira zimene mutagwiritse ntchito kuti chitukuko cha dzikoli chiyenda bwanji
mogwirizana ndi masomphenya athu a dziko lino Malawi 2063. Ino aspiring candidate athu komanso anthu okutsatirani, mwa chimenechi tikukupemphani kuti kampeni yanu ikhale ya mfundo, ikhale yokuti yabata komanso ndi mtendere. Tikupempha kuti mukamayankhula nonse mugwiritse ntchito nsanja zanu kulalikira kapena kufotokozerera zabata ndi mtendere. Kunyozana, kusamvana, kuyambitsa ziwawa sikoyenekera m'dziko mwathu muno, komanso sizikuyenderana ndi ndale zathu za democracy. Uthenga wanu kwa otsatira anu ukhale otsimikizira mtendere, kulemekezana, komanso kulimbikitsa mgwirizano, angakhale kuti mfundo zikhoza kukhala zosiyana, ena akhoza kukhala ali ndi zipani zawo zimene mfundo zawo ndi zosiyana. Tonse ndi Amalawi, tiyeni timangirirane pamodzi. Ndimafunanso kuti tikumbutsire ichi, ngakhale kuti aliyense amapikisana nawo pachisankho ndi kuyembekezera kuti apambana, mpikisano mwachidziwikire amapambana ndi munthu mmodzi. Pa upresidenti m'dziko mwathu muno timasankha munthu mmodzi. Ndiye ngati chisankho ndondomeko zonse zayenda moyenerera, zotsatira zimafunika kuti zivomerezedwe. Choncho ndikupempheni ino aspiring candidate kuti ngati mapepala anu atadutsa mukamachita kampeni, chonde aphunzitseninso anthu anu amene akutsatirani kuwalangiza kuti uwu ndi mpikisano ndipo zotsatira tizavomereze monga mmene zidzabwerere. Amayi ndi abambo, timafunanso tikambe kuti chisankho ichi ndondomeko zopangira kampeni kapena code of conduct zabwera mosiyana pang'ono, chifukwa ndondomeko imeneyi kapena code of conduct imeneyi ili ndi mphamvu ya malamulo ang'ono kapena kuti ma regulations. Ndondomeko zimenezi zikuyenekera kutsatiridwa, choyambirira ndi inu ngati opikisana nawo, komanso onse amene akukutsatirani mbuyo mwanu. Lamulo lidapereka mphamvu kwa bungwe la MEC kuonetsetsa kuti wina aliyense achite kampeni moyenerera motsatira ndi code of conduct, ndipo amene angapezeke kuti waphwanya ndondomeko imeneyi azalipitsidwa chindapusa cha 5 million kwacha. Kwa iwo amene azapitirire kuphwanyabe ndiye kuti akhoza kuzayimitsidwa kuti asatenge nawo gawo pa chisankho. Chonde tiyeni izi timvetsetse komanso tizitsatire. Pamene ndikumaliza ndimafuna mwalo mwa bungwe la MEC ndikuthokozeninso inu amene mwazionetsera kuti mufuna mupikisane nawo pa chisankho ichi. Tikufunirani zabwino zonse pa kampeni yanu. Tikukhulupirira ife aku MEC kuti inuyo kutenga nawo mbali kwanu kuchititsa kuti democracy yathu ipite patsogolo, komanso anthu azalimbikitsidwa kuti atenge nawo gawo pa chisankho. Ndikukakhala pasi ndikupempheninso kuti mu kampeni yanu mulimbikitse anthu kuti abwere adzaponye voti. You must promote participation. Anthu ndithu alimbikitseni kuti amene analembetsa abwere mwawo nyinji kuti adzaponye voti pa 16. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri nonse. Zikomo kwambiri ndi apempha apampando a MEC kuti atabwera patsogolopa kuti apereke mphatso imene ikuchokera ku komishoni kupita kwa candidate, ndi candidate muzalandire. Tinene pano kuti muli chani mmenemu muli dayale yokuti azikalembamo masiku opitira ku misonkhano, muli kapu coffee mug imenemu nthawi zina kampeni matha kutopesa munthu matha kufuna kumwa. Ndithu pamenepo kucheza ndi anthu osiyanasiyana omwe alondola chilungo kuti tiyamve ndithu kuti kodi watsatira iwowa pa zifukwa ziti. Posachedwa apa ndikhale ndikucheza ndi Diu James Chilungo amene wa independent candidate kuti timve mwati tiyang'ane kumeneko. Mwati anthu asakuphweketseni poti ndinu munthu wanyuwani, mwabwera ndi zotani? Ine ndabweretsa ndi njira yothetsera njala, osati kuchepetsayo, kuthetsa njala. Kuitetsera? Ndili ndi fertilizer approved by the government, komanso selling.
ndikumenda tenga 10 million imene ndalipira ujeni ndengati ndikuti kutenga 10 million kulipira meg ndikuti business ikuyenda koma sinakhutitsidwe ndifuna ndafikira Malawi ambiri amene akuti onera pakale musakuziwa fertilizer amene ndikudziwa so ndikudziwa kuti ndikukhulupirira kuti tikalowa mboma fertilizer amene ikhomwa lililonse zakhala ndi fertilizer amene mukukamba kwambiri za fertilizer mudzi otali kuti ndipo inu kulowa mboma Malawi ayembekeze kuti fertilizer azafika pa mtengo uti chifukwa pakadali pano zomwe akudandaula anthu kunjako fertilizer mitengo yakwera kwambiri mumakamba za fertilizer mumtenga kuti komanso azafikira pa fertilizer ndinaye ndi wanga muli ndi kampani ya fertilizer inde ndi mapanga wa madzi amati glow based fish based organic fertilizer kongoti mwina watalikira nkanaonesa Malawi ndi fertilizer amene wapanga ma rounds that's why ine apa ndikuona kuti why the business ngati imene kuyenda koma Malawi sakupindula fa Malawi ambiri mulibemo ndikakhala president ndizaonesesa kuti tikakambaka ndize subsidy koma khomo lililonse la Malawi kunoko azakhe ndi fertilizer yake ndi mwina mukhoza kwaonesa Malawi amene ndi 15 acres amene 75 acres amene alimo so ndili ndi njira kale ndapanga kale koma ndifuna kuti Malawi ambiri apindule amene pomaliza zagawidwa olera amene siza AIP tinali ndi subsidy mlomo tizapindula anthu ochepa tizapindula anthu ambiri ya ndi cholinga china chokuti ndifuna Malawi kwa nthawi yoyamba apeze mpamba opanda katapira ma interest rates zikuononga anthu ambiri akhala makadibula koma alemeleza anthu kuti angokhala ndizabweretsa desa zinazo azipangabe suti andipange chipongwe amabanki kuti ndizapitiza ma business koma ndizapeza alternative so that one ndizino zikuyenda zimagwira zimayenda bwino andikupa kuti zakhala chinthu choyambira malamulo ndapanga kale ndi Reserve Bank kwasana ndikuti kwafikira kupita ku parliament kapange tikasinde banking act china ndicho kuti equitable resource distribution msonkho umene tikusonkha usakhale ukutino uzapindulira anthu ochepa ndikazalowa ine president ndikazamba ndikuyamanga nsewu opita kunyumba kwanga wadala Amalawi azendifunsa ndatamanda zitenga kuti komanso nzalimbikisa maphunziro a anthu achinyamata akungoyendayendawo aulere komano otipindulira dziko aphunzire mining azapanga migodi aphunzire agriculture azipitisa ulimba sogolo aphunzire fisheries zonsezo zopanda kulipira chifukwa chokuti amene tamphunzisayo ndi targeted tizapanga target ma economic priorities za dziko lino tathokoza kwa basi zikomo kwambiri Chilungu ndithu pamenepo independent presidential candidate Diu James Chilungu akulankhula pa zomwe azachitire dziko la Malawi ngati atasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino pa 16 September pano apa ndikumva kuti Daniel Duwe afika malo ano nawonso kuti akapereke zikalata zawo zosonyeza chidwi kuyimira nawo pa mpando umenewo wa president mwina nzanga Brian Banda tangoti umandipatsa masayina apa kuti afika candidate ena yes indeed Daniel Duwe ndakubwera pa 3:30 ndipo iwowa akhale omaliza lero mama watinali ndi Dr. Joyce Banda ndipo pano ndi amene akumaliza anzawo Agathe Maulidi ndi amene akumaliza anzawo Agathe Maulidi ndi amene akumalizawo fertilizer atu wa AIP ali naye koma nza serious nza serious Brian fuka okhaso akunena kuti ane sinangandapereka 10 million ndananga ngodzuka lero kutenga 10 million yake kukayipangira zachibwana akuti ngatapereka 10 million akuonetsa otsatirawo ndi omwewa komabe onekaso kuti chikhalidwe chake chimodzi amene momwe ndinafotokozera pachiyambi kuti onse akuoneka kuti akuchoka ku mpingo ndithu wa Chisilamu ambiri amene sitimati mpingo wa Chisilamu chipembedzo cha Chisilamu chabwino pa mpingo ndi Chisilamu nzosiyana ndizosiyana so we cannot use both words chabwino chipembedzo cha akuoneka ndithu kuti ambiri ali pamene pakuchoka ku chipembedzo chimene cha Chisilamu ndiye poti ndi independent candidate nafotokoza kale kuti sitingachite kumuyika kuti akhale geji imodzi ndi munthu amene ali ndi chipani chifukwa chipani chimakhala kuti chili ndi ma structures akamakatenga anthu ndoti akukatenga anthu area yakuti koma awa ndithu ndi independent candidate ndiye momwe anthu awo abwereramu azikugwirizana ndithu ndi pa level ya independent chabwino timalizire kaye pamene pa nthawi ino tibwerenso pa 3:30 pamene Daniel Duwe abwere kudzaperekanso makalata awo whether you are on osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.